Good day, everyone. Welcome to our podcast. And for today's podcast, we're going to tackle the in-group, out-group, and the reference group. And the title of our podcast is Friendship. And today, I'm Alarima Espilaginsay, and I'm with... Hi everyone, I am Christine. Hi, I'm Matea. Hi, I'm Gida. Hi, I'm Trixie. Hello, I'm Hakun. I'm Lorraine. Hello, my name is Kit. And I'm Cheryl Joyce A. Astilla. And I'm Inama. I'm Konkon. I'm Cruz. I'm Leonis. I'm Cremens. And I'm Beyonce. Hello, I'm Rabutan. And I'm Shimari. Hello, I'm Ashley. I'm Jefferson. And I'm Robles. And are the participants for today's podcast. So first of all, we're going to tackle the in-group and whoever among you had experience of the in-group. Gibira kong Melky sa ABM, balin kog ABM, and Gida, Sarda, Cherry, biskay kinsa pa. Tanan sila ni approach sa ako biskag hilom kay ko na dito na ako na realize na part jud ko sa circle. Dili jud ko kanang ako ra isa. Okay, thank you for sharing your experience of the in-group. And next is everyone here experience in-group. Mr. Robles. Hello everyone. Na-experience na ko like since grade 11. Hindi lahat din ang circle karon, hantod karon friends sa mi. San asa may mabot mo, agda sila kaon. Sabay may lunch permente. Kailo ko ni. Mara tong, dito na nakitang real friends. Okay, thank you everyone for sharing your experience. Okay, we're going to move on to our next topic, which is the... How do you? Okay, let's listen to Miss Gida. So good morning guys. So na-experience na ko an in-group since I was in grade 10. So, na-meet na ko sila, my best friend Pastrana, Aximar, and then Mundala. So dito, na-feel na ko na part ko sa ilang circle of friends kay every time na magplano sila, included jud ko. Thankful ko sa ilaha kay tungod sa ilaha na feel na ko ang in-group. So, thank you. Okay, next is Mr. Dinoy wants to share. Hi! Experience din ako dito katong grade 11 ko. Nakailan ako si Robles o si Balala. First expectation yun ako sila ay maas kayo tas mangulata. Pero dahil naglahir ako itong nagkadugay namin like mga 4 months, masahan yun ako sila o maka-vibes po sa tanan. Ora to. Salamat. Na-experience na ko ang in-group since high school up until now kay every time akong mga friends na manglaag sila or nasa mga plans kay gina-include ko nila. Like, kanang dili ko nila gina-feel sa ako na marag left out ko sa ilaha or dili ko bilong sa ilaha. So, mora to. Thank you, Rhea. So, naka-experience ko in group since grade 7. Hantod karon like 6 years na dyan may mag-best friend. Tulo may kabuok. May paguman sa eskwelahan kay kanang banding diri, banding dito, na turing na best friend kay sila ang naa permanente. So, akong na-experience kay grade 10, since grade 10, ako, si Jean, si Jonah, ug si Joanna, ug si Jana Rizzo. Ito may lima jud ni kabuk magka friends jud na walay away, usahay lang, walay Hi everyone. For me,
The only group in our society that I feel belong to is my family, since ginadawat ko nila misag unsa man akong mistake or flow na ako. Then since grade 1 up to I think now, kay wala gyud kay specific friend or a circle of friends nga matawag na ko bilong ko since dili na ako sila ka humor. Thank you, everyone. So, next. Next, we're going to the next topic, which is the Out-group. outgroup. And Miss Cheryl will be discussing the outgroup and to the other members. Okay, guys, do you ever experience out-group? Have you experienced outgroup? Like, you're not belong to Yeah. your circle of friends. Or maybe like yung Toxic mga, na yung friendship. tama, ganon. Like, mga na-experience ba kayo ng mga feel nyo, belong kayo dun, pero yung sa group na mismo na yun is hindi pala kayo belong. And also about cut-off. Yeah, yung mga ganon, pwede yun natin yung may topic ngayon, since ito yung topic natin. Meron ba sa inyo? Okay, makinig tayo kay Miss Huwaton. Like, siguro sa grade 11, like, nga murag dili ko ganag samok, like, kadugayan, kay natingala ko, kay murag ma-left out, naman kasi lahat, kay, murag samok naman sila tanan na, moto ka na moto, na feel na ko, nga murag left out na ko sila ha, kay, mas gina-choice ba nila ang samok kaysa sa peace nga life. Okay, thank you, Miss Lorraine. So, next, Miss Casey, you wants to share? So, naka-experience ko group when I was in grade 10. Ilahang pag-adto sa kwa is na ay kapalit, anak. Yeah, and then, nagkatugay nga murag, wala na sila kanang kinahanglan sa kuha. Murag, naka-feel na ko left out. So, naka-experience ko of outgroup in grade 7. So, before grade 7 pa kog friends sa grade 7. Mga ni sila mga chai good pa-cool ganun mo no sa una. And then nakaano ko na nila, di mo ko kasabay sa ilaha na ako kanang gusto kuan kay dili ko nila makuan kay dili ko nila masabtan. So bale mo dito na isip jud na ako nga dili ko belong sila kay ako dili ko kasabay sila hang mga activities na ginahimo nga laag diri laag didto jud ko nga i-cut off jud ako sila kay dili jud ko belong sa ila. Thank you. So, nako-experience sa out-group, which is, mudool lang pag may kailangan mo. Dili ko mag-mench ha, dili ni siya, basta private lang. Ingon lang, private. Sa ingon lang, kanang mudool lang pag may kailangan, pag kami ang nangailangan, dili siya, pero pag siya gani, mudool din mi, muhatag din mi, mo na to, thank you. Oh, so, okay, thank you for that. And who's next? Cruise. Yes, Have you ever experienced out-group? Okay. Okay, you can talk it about. Naka-experience ko out-group katong grade 10 kay kanang muduol lang sila pag naay kanang mga project gani kanang need nila tigwat og project ana, pero pag nakuha na nila ilahang gusto kay wala na murag dili na pud kaila. Mao lang to. Okay, so, Miss Ashley, okay, go on. Naka-experience ko og out-group. Karon grade 12. Kuan sila kanang istoryahan lang ko nila. Sana kanang duulan lang ko nila ba pag naslay kailangan mangiram sila gamit sa kuha, like mga gamit na ko makeup, pulbos, lipstick. Halos yatag na ko sa ila, ipahiram na ko sa ila, pero pag ako gani manghiram, ikalaog nila. And also ka-experience po ko kay naslay laag nga wala ko. Yan na lang, thank you. Okay, meron pa bang mag-share? So I guess parang wala nang mag-share ng mga experience Thank you, nila. everyone.
Pero sa tingin ko, lahat na na-experience nyo, are they using you dahil meron kayong maibigay sa kanila, and that's also an out-group kasi meron mo kayo man. Okay, next, we're going to talk about the reference. So, nabay naka-experience about reference? Well, I guess, murag tanan man siguro ta naka-experience og reference group, di ba? So, who wants to share? Okay, Miss Kish na lang daw. So, marag na ako na, friend siya, one friend lang, best friend ako siya now, then, marag, as in, suya ko saya kay, Lola's girl ba ako no, then, muadto siya sa mua, ako ang, Kitch, pwede ingon sa mong lola na, pwede ko manghiram kog money sa akong lola, sa akong lola, then, akong lola, dali ra pud mo hatag sa akong best friend. So, murag, na feel na ko og suya kay mas mas palangga day sa akong lola ang best friend kaysa sa ako. Mo na akong na feel. So, ako next, it's me again. I experienced reference group about sa family. Kay masuya ko every time na hindi ko maglaglag sa unang park sa Tagum. Masuya ko makakita og complete family god. Kay broken family man good me. Well, I consider it as broken family kay ang ako ang dad naay another girl, then masuya ako kay since katong bata pa me, I never experienced na kanang manglaag ni sa park, like as a complete family, o kanang okay good nga family. Like, mo kanang sakit lang siya sa part as a panganay, but kailangan na mo siya dawaton kay mamay gipili sa akong dad. Next, I want to share about reference. My reference is Suya. So, akong kasuyaan is, ako mga igagaw. Like, akong lolog lola, namatay na sila. I never experienced lolos and lolas love. Kay, lamang jud perminti akong mga igagaw. Like, lamang jud sila sa mga pagkaon. Sila perminti, like, ako may gagaw is maguwang sa kuha. Ako, magbunso ko sa anak sa kong papa. So, dili nila favorite akong papa. Dili po nila favorite akong mama. So, syempre, kung dili mi belong sa family gatherings, jo, di mi belong. Di jud ako ma-feel ilang love, pati sa akong mga aunties. So, muna akong kasuyaan. Pati ako gina-compare ko kay teacher. Teacher na daw akong igagaw. So, pakina ako, wala ko ilapot. So, wala lang. Wala lang to ako kay masuya na dyan ko sa wala ko experience of lolos and lolas love. Wala. Oh, that's very touchy. Next is Casey, you have? Oh, wala na. Oh, okay. So, if you guys have anything to say about the reference group, or maybe experience, you can talk. Mr. Dinoy daw. Mr. Dinoy, do you have? Dinoy, go. Oh, I guess wala. Wala na? Okay, so, well, for me, I'm going to share also. But this is not a reference group. Maybe we can say it's an out group. See, way back, grade 7, we have this kind of circle, and I'm the one who make this circle. But habang tumatagal, parang nag-break na siya, nalaman ko na meron para silang GC na wala ako. And then so, parang medyo naano lang ako kasi sa lahat ng mga gala namin, lahat na pinupuntahan, isandun ako. But naga-picture sila ng wala ako. Ganyan yung parang na-feel ko na there is an out-group na nangyayari between dito sa amin at saka sa circle ko. And I guess that's all for my experience and my shares and thoughts and opinion about it. If meron pa kayong mga share about, wala na ba? Wala na. Okay, so thank you so much, everyone. Yeah, thank you for sharing. But of course, we're going to ask questions about their experience and mga nasabi nila. Okay, so we're going to
Miss Hakon because she has a question. Go, Miss Hakon. As for me, I experience in-group only. I don't experience out-group or reference. I observe in your experiences. So, giunsa ninyo pag-overcome sa inyong mga out-group friends nga gikan man mo sa in-group? Hey, that's a wonderful can you question. overcome Overall, paano nyo daw na ano yung Overcome. mga experience nyo since na naka-experience kayo ng out-group, di ba? Halos kayo naman lahat naka-experience nyo. So, paano nyo na lagpasan, kumbaga, yung out-group? May sinamak, you can go. I guess dawat-dawat lang and ano good like dili lang dawat-dawat lang nadyo deep meaning ang mga tao nga tumamit kay mulabay lang jud sa atong kinabuhi and we need to move on to another chapter. Okay, that's a wonderful answer. Kasi meron talaga tayo ma-experience na ganyan and also we have to move on. Ba dito, wala na ba? Anyone? About you, Robles. Yes. Meron ka bang na-experience like sa out-group? Or paano mo siya na-overcome? Wala? Okay. So I guess that's all for our podcast today. And of course, thank you everyone for listening to our podcast. Once again, this is me, Alarimas Pilagidsay, your host, and I'm with Cheryl Joyce Astilia. And welcome to our podcast.